5G mreža je jednostavno mobilna mreža pete generacije. Prije toga imali smo 4 generacije mobilnih mreža. 1G, 2G, 3G i 4G. 1G je bila analogna mobilna mreža, 2G mreža je prva imala digitalni prijenos podataka. 3G su prve mreže koje su korištene za mobilni internet. Sa 4G i 5G mrežama se samo povećava brzina prijenosa podataka. Svaka od ovih generacija mobilnih mreža je uvodila nove frekvencije na kojima je radila i na kojima će raditi. Dezinformacije su počele 90-ih sa 2G mrežom. Tada se tvrdilo kako izaziva rak, iako je korištenje mobilnih telefona bilo jako ograničeno. 2000-ih su se proširile slične tvrdnje i za 3G mrežu, a neke od njih su rezultirale i direktnim akcijama. 2007. godine je u baznu stanicu 3G mreže u Sheriff Hutton selu u North Yorkshireu nasut beton. Pričinjena je šteta od preko 40.000 funti. Postavljanje 4G mreže su pratili i protesti u raznim krajevima svijeta. Pojavljuju se i fotografije radnika koji čiste mobilne stanice u radijacijskim odijelima. Pojavom 5G mreže, a posebno pojavom novog koronavirusa, teorije se množe eksponencijalnom brzinom. Nauka i struka se slažu da je štetno zračenje iz mobilnih mreža potpuno zanemarivo. Priče o 5G tehnologiji i članci sporadični o 5G tehnologiji i njihovoj štetnosti pojavljivali su se i pre pandemije koronavirusa, ne toliko često. Pandemija je uticala na to da takvih članaka na društvenim mrežama, ali i u medijima viđamo gotovo svaki dan, naročito na samom početku pandemije u regionu, tamo negde u martu ove godine. Dakle, u tim člancima od pre, najpre su bili izazvani najavama države Srbije da će da sarađuje sa kineskom kompanijom Huawei na uvođenju 5G tehnologije, onda su tako brojni mediji ali i društvene mreže i građani bili zabrinuti koliko će to da utiče na zdravlje građana. Nije zdravo uopšte. Mislim da je nešto vezano i za karcinom i za svašta nešto. Mislim da je to dosta štetno i nepovoljno za naše društvo i zajednicu i mislim da takve stvari ne treba da se promovišu. Petu generaciju kao jednu posebnu vrstu tehnologije ne treba odvajati od onih drugih tehnologija s kojim se svakodnevno susrećemo, bilo da govorimo o mobilnim mrežama prve, druge, treće ili četvrte generacije koje već postoje, bilo da govorimo o Wi-Fi kućnim mrežama, wireless koje imamo kod kuće bežični, znači Bluetooth ili nekim drugim mrežama. Ako su naše ćelije sastavljene od molekula, slažemo se da jesu, i ako energija koja dolazi kroz te elektromagnetne talase koji su svuda oko nas nije dovoljno velika da razbije te veze, znači da ne mogu onda ni ćelije da se oštete. I to je glavna stvar, vrlo naučno dokazana, vezana za to neionizujuće zračenje. Da nema mogućnosti da se promeni ćelijska struktura. To znači da nemamo razloga da se brinemo. 5G mreža, da se opet vratim na to, radit će najviše u frekvencijama ispod 6 GHz. U tim frekvencijama već rade postojeće mobilne mreže, u tim frekvencijama radi vam i Wi-Fi kod kuće, u tim frekvencijama vam radi i mikrotalasna rerna koje imate kod kuće. 5G kao i svaki prethodni G pre toga, mislim da osim nekog bazičnog napretka, neke transmisijone tehnologije u smislu interneta, brzine i ostalo, mislim nam ništa drugo ne donosi. Talasi utiču, ali nemaju dovoljno veliku snagu da bi mogli da prave neke probleme ljudima. Bitno je napomenuti javnost da zna i svjetlost koju zrači sunce spada također elektromagnetni talas. Također u svom dijelu spektra spada u takozvano neionizujuće zračenje. Svjetlost ide i do frekvencija od 300.000 GHz u odnosu na očekivane frekvencije 5G mreže od 30 GHz u Evropi, što znači 10.000 puta više. Čuo sam za povezanost 5G mreža i da ima dugoročno posljedice po zdravlje ljudi i da postoje nove teorije da izaziva i karcinom. Kažu modernizacija, kažu napredak, tehnologija, ovamo tamo, sve to u redu, ali nemoj da se ljudi uništavaju. Mislim da vlastima ovo vrlo odgovara, da imaš što više ljudi koji veruju da su problemi koje imaju u životu, običan čovjek koji ima u životu, koji su uglavnom finansijski i uglavnom zbog toga je gomila ljudi frustrirano. Znači vlastima je lakše da ti ljudi misle da 5G mreža je njihov problem, a ne da je režim njihov problem zaista, kao što zaista i jeste. Mislim, uglavnom, ljudi kada imaju takve probleme i kada ne mogu da ih reše,
osjećaju se nemoćno, a nekako ti je onako lakše da se osjećaš nemoćno kada misliš da pred sobom imaš neprijatelja nekog misterioznog poput 5G mreže, a ne nekog realnog kao što je vlast. Ispovijest anonimnog Sarajlije. Primijetio sam čudnu strukturu oblaka. Proveo sam posle iftara jedno pola sata na balkonu. Nakon toga sam ušao u stan nemoćan, malaksao i s glavoboljom. Poslije mi je bila je mučnina. Trajalo je takvo stanje jedno 3 sata. Prošlo je. Danas sam doznao da je na BH Telekom vršio testiranje 5G mreže, a slučajnost ne. Zapravo što se desilo jeste da je BH Telekom testirao 5G mrežu u Sarajevu. Nakon toga objavili su saopštenje na svojoj web stranici 17. maja o tom testiranju, što je jedan anonimni portal iskoristio da napiše svjedočenje anonimnog Sarajlije o nekim čudnim oblacima i o fizičkim reakcijama poput mučine koje je imao. U stvari, samo zato što je BH Telekom objavio saopštenje 17. maja, ne mora znači da su u stvari taj dan i testirali tu mrežu, što se u stvari i nije desilo. Pa ja ne znam šta je on na balkonu čuvao, ili neku staru rakiju. Uglavnom, meni ovo više zvuči kao jedan hangover. Mučnina, nemoć, malaksalost, glavobolja. Ovo je dunja, a ne 5G. Utječe, ali ne znam točno na koji način. Postoji prijemnici koji odašiljaju vanzemaljcima, kako je zove, u svemiru gdje se nalazimo. Tako da ko zna, sve je moguće. Nekako je bitno lokalizovati sve vesti, tako da jako lako će preće neko da poveruje da se nešto dešava tu u okolini nego negde, ne znam nije, u Britaniji ili Americi, tako da evo sad je tu neki Sarajlija neimenovani primetio neke oblake i automatski je mnogo lakše plasirati to na polju Bosne. Pa ovo je tek vrhunska budalaština da neki lik koji je anoniman stojao na balkonu i vidio je ove oblake kojih mi vjerovatno vidimo ovakvih 100 dnevno, a njemu sakrivaju identitet kao da radi u CIA ili u KGB-u, pa je insajder, neki vrhunski, što se poperio na balkoni, što je vidio ovu glupost i povezao sa 5G mrežom. Ja mislim da je ovdje iftar bio ključ. Znači, momak koji je, jer tačno piše, proveo sam posle iftara jedno pola sata, jer 18 sati ne jedeš, ne piješ, što je vrlo jedan ozbiljan, težak izazov. I kad je zveknuo hurmu na gladan stomak, njega je hurma raznijela ga je. I vjerovatno je to došlo do neke mučnine i onda je on stvarno skontuo da je to možda i 5G mreža, a možda su i u hurme počeli ubacivati taj 5G, tako da nisam siguran da ovaj frer normalan uopšte. Teorije koje su se pojavile u internet prostoru o tajnom postavljanju 5G infrastrukture, odnosno tornjeva tokom noći, bez informisanja javnosti. Najpopularnija vest o 5G jeste da su se postavljale tajno širom Srbije antene. Onda su šerovali slike običnih antena koji se i sada koriste, koji su i sada u upotrebi, ili su postavljali slike iz inostranstva, iz Holandije ili iz Južne Koreje i Kine, tvrdeći da se te antene nalaze ovde, na primjer, na Kopaoniku ili Tari. Ne postoji 5G mreža u Srbiji i u vreme kad su se pojavljivali ti natpisi čak nije bilo nikakve 5G mreže u celom našem regionu. Ja sam vidio to, ako mi se nije učinilo. Ima 5 onih krakova, ko radijator. Implementacija 5G mreža nije krenula u široj regiji Balkana. Postojali su samo povremeni testiranja koja je trajala kratko i zato ne postoje dozvole koje bi omogućile Telekomima da krenu takvu infrastrukturu. Jedina bazna stanica koja je postojala je testna bazna stanica u Naučno-tehnološkom parku na Zvezdari i ona je ugašena u martu mesecu ove godine. To je jedna činjenica. Sledeća stvar je da ne vidim koji bi racionalni razlog imao bilo ko da ide u toku noći i da postavlja bilo kakve bazne stanice. Kada gradimo bazne stanice, bilo tornjeve, bilo da postavljamo opremu, to često podrazumeva rad na visini. Znači, ako se radi pod okriljem noći, to bi značilo da je vrlo nebezbedno i da postoji velika mogućnost
čak da se pogrešno poveže oprema, znači da budu neke greške u samom tom povezivanju, tako da svi operatori izbegavaju bilo kakav rad u toku noći. Kada može da se desi da se nešto radi noću? Ako slučajno ispadnu sistemi, nema pokrivenosti, da postoji neka kritična situacija zbog koje baš mora nešto da se uradi jako brzo u toku noći, onda možete da vidite neke ekipe koje su negde na nekim baznim stanicama koje pokušavaju da reše neki problem u interesu građana da bi upravo imali mogućnost komunikacije. 5G toranj u Tuzli koji treba rušiti. Broj 9. Šta kaže dženecki napitak? Eno gore u šumi fin toranj za srušit prvi je metar. Tuzla nalazi se u blizini nečega. I ovdje nema čak nikakve ni teorije zavere, nego samo gospođa kaže eno ga toranj ruši. Znači prilično direktno, bez mnogo objašnjavanja. Ali ovo će se sve srećom zadržati samo na Facebook šerovanjima i statusima i besnim komentarima kako to treba srušiti. Ja sam uvijek za to da se ruši. Ako ne valja vlast, da se ruši. Ako ne valja sustav, da se ruši. Ali ovo mislim da ovdje bolje da ostanemo kući. Da ne rušimo. Jer ako srušimo, gospodo, nećete na tom Facebooku moći komentirati 5G mrežu koja vam je, dakle, omogućila da ste online. To je sve krenulo tako što je 2018. u oktobru mesecu u blizini Haga došlo do zaista pomora određenog broja ptica i odjednom su krenule priče, to je 5G mreža je tu testirana i 5G mreža je pobila te ptice. Tada na tim lokacijama, i to je zvanično demantovano, znači od strane, u Holandiji, od strane njihovih vlasti, nije postojalo uopšte testiranje 5G mreže na toj teritoriji, niti je 5G mreže bilo. Znači uopšte nije mogla 5G mreža da utiče na to. Čak su potpisivane i neke peticije, evo sada i dalje ima peticija, postoji i aktivna je moratorijum na uvođenje 5G tehnologije koja je zasnovana na jednoj lažnoj vesti i koja je došla iz Holandije da je zbog nekakve postavljene antene 5G u Holandiji mnoštvo ptica uginulo. Tu peticiju je, na primjer, potpisalo više od 20.000 ljudi. U mnogim zemljama za pomor ptica glavni krivac po teoretičarima zavjere bila je upravo 5G mreža. Imali smo takav slučaj u Crnoj Gori kada je početkom avgusta mjeseca u Podgorici bilo jako nevrijeme i zbog toga se desio pomor ptica u jednom dijelu grada. Međutim, dezinformatori su za to odmah okrivili upravo 5G mrežu, iako je ornitolog iz Centra za zaštitu i proučavanje ptica objasnio da je to vrijeme kada vrapci stoje jedan uz drugog kako bi se zaštitili od predatora, međutim, nemoguće je bilo zaštititi se od takvog nevremena. 5G mreža nije bila uzrok pomoru ptica. U Kruševcu zbog 5G padaju mrtve ptice nebeske. Štaba. Ne kontam. Mrtve, a kao, ja. Od frekvencije ovo ubijaju. Pa nemam pojma o tom, samo vidim da ptice padaju po zemlji. Pa ja vjerujem da je ta 5G, gledao sam dosta po YouTube i to u vezi ptica. Radili su naravno ispitivanje zašto su te ptice pomrle i rađeno je na jednom od univerziteta, baš veterinarski institut na jednom univerzitetu i utvrdili su da su one umrle od krvarenja koje je posljedica nekog trovanja, ali nekim prirodnog trovanja, da je najverovatnije posljedica nekih semenki u nekim bobicama koje su one jele. Nekoliko mjeseci kasnije, kako je krenula korona, ponovo je to izvučeno i probali su ponovo u Holandiji da to kažu da je usled 5G mreže, ali i to nije bio kraj. Onda su u Italiji neki ljudi uzeli iste snimke i počeli da plasiraju da se sada eto to dešava i u Italiji. Zemlja ima svoje magnetno polje, u vezi toga one se isto pravac čine svoj koji hoće da odrede i to sigurno smeta pticama, jer životinje osjeti više nego čovjek. Pa verovatno da ima neke štetnosti kao u svemu, ali ne verujem da ima toliko da bi moglo baš da napravi neku veliku katastrofu. U kontekstima da 5. generacija mobilne telefonije na svojim različitim frekventnim bandovima utiče na
ponašanje životinja, riba, ptica, pčela ili nekih drugih vrsta. Ne postoji dokazi koji direktno dovode u vezu. Postoje neka istraživanja koja su nas u nekom smislu zabrinula kada su u pitanju pčele, a međutim naučnici su već reagovali. U suštini dovoljno je pomjerite frekventni spektar po međunarodnim standardima iz jednog dijela za koji utvrdite da postoji problem, neki drugi taj problem praktično nestaje. To je već odrađeno praktično u ranim fazama testiranja 5. generacije mobilne telefonije. Tako da u današnjem kontekstu možemo vrlo jasni biti. Ono što je na kraju propisan kao međunarodni standard da će biti korišteno za 5. generaciju mobilne telefonije, nema naučnih dokaza o štetnosti. Urađene su na drugoj strani pak neka ispitivanja za konkretne životinjske vrste i pokazano je da tog utjecaja nema, odnosno da elektromagnetno polje koje proizvodi 5. generacija mobilne telefonije na jedan način ne može da utiče na prije svega magnetno polje Zemlje koje neke životinje koriste kao orijentaciju pri svojim sobama i kretanjima. Oni ga praktično ne vide, radi se o nečemu što je toliko beznačajno malo, otprilike ekvivalent toga je kap vode u more. Jedan od prvih gradova koji je totalno pokriven sa 5G mrežom u stvari bio Wuhan u Kini, koji, kao što svi znamo, da je odatle i potekla korona, tako da to jeste čudna informacija. Sad ne znam detaljnije, nisam ulazio u detaljnije teorije, ali svakako jeste zanimljivo. Nema nikakve povezanosti, u to mogu samo da vjeruju idioti. Najpopularnije vesti o 5G mrežama odnosile su se najpre na to da 5G izaziva koronavirus. Na takve dezinformacije reagovala je i Svetska zdravstvena organizacija, brojni naučnici, fizičari sveta, ali čini mi se tek kada su ih fact-checkeri pitali kako i šta misle o tim tvrdnjama. Naravno, svi se tako, sav naučen svet se složio da to nema nikakve veze, da to prkosi zakonima fizike i da 5G ne može da utiče na širenje koronavirusa. Uglavnom su to skeptici prema postojanju COVID-19 ili skeptici prema ozbiljnosti ili načinima suzbijanja te bolesti. Zato oni često nude alternativna tumačenja stvarnosti. Ja sam imao koronu zbog 4G. Znači, ja kad sam kupio, ozbiljno, znači 4G sam, jer su došle neke kartice u Telekom da se čet zbog jačeg interneta i to. Znači, već 4G me razbolio koronom, a sad što 5G radi, ovo je stvarno nenormalno, iskreno. Tako da najebal sam i ti kamerman, ništa me ne gleda. Čovjek kada udahne virus, tako napravljen od slepog miša. Tko je napravljen od slepog miša? Virus ili čovjek? Zaprašivanje otrove virusa chemtrailsima plus aktivacija virusa 5G mrežom COVID-19. Znači, na milijarde virusa se lansira na zemlju prilikom svakog leta. Čovjek kada udahne virus, tako napravljen od slijepog miša, ne oboljeva od virusa dok se ne aktivira 5G. Je li ovo neki frajer priča, jel? Tko smo mi doista? Jesmo li mi slepi miš? Da li mi hodamo kao slepi miševi, udišući razne viruse, aktivirajući 5G mrežu svojim maskama? Ko je čovjek? Što je čovjek? Postavit ću vas s tim pitanjima. Razmislite o tome. Što se tiče teorija koje potencijalno povezuju 5. generaciju mobilne telefonije sa pojavom pandemije, odnosno nastankom koronavirusa, te teorije su možda i besmislene čak za istraživanje. Prosto po prirodi stvari virus je poluživa struktura koja nosi vrlo primitivan genetski materijal u sebi, na jedan način ne može da vrši interakciju sa elektromagnetnim poljem, niti da ga emituje, niti da ga upija, pa samim tim virus kao takav ne može biti ni aktiviran bilo kojim elektromagnetnim talasom, pa ni talasom koji proizvodi 5. generacija mobilne telefonije. U tom smislu čak nisu ni rađena naučna studija zato što je bilo potpuno besmisleno postavljanje takve hipoteze u koju bi se uopšte nauka upuštala. Koronavirus je zavjera, kaže fake news. Pogledajte što piše na matičnoj ploči koja se ugrađuje u 5G baznu stanicu. Prvo, odakle vama, gospodo,
matična ploča koja se ugrađuje u 5G. Neko je usikao dio jednog starog televizora, na njega photoshopirao COVID-19 i rekao kako je to matična ploča za 5G. Na kraju je ta objava postala toliko viralna da je jedna Facebook objava imala čak 4000 podijela i samim time tako i došla i do redakcije raskrinkavanja. Pa generalno tehnika je jako zanimljiva. Tehnologije, i naročito ove nove tehnologije, jer ljudi ne znaju ni kako funkcionišu ove stare tehnologije. Mislim, to uključujem i sebe. Nemam pojma kako funkcioniše radio, nemam pojma kako funkcioniše TV, internet, da ne govorimo. Moramo provjeriti svoje matične ploče generalno. Treba redovno provjeravati matične ploče, znači ići kod doktora svaki 6, ko kod zubara, da se provjeravaju matične ploče, da se procesori čiste i da se provjeri uvijek ako negdje piše COVID-19 bilo gdje, na bilo kojem ovom hardveru, da se to odmah zovnu gore sa kcusa da dođu da to skloni. 5G izaziva dijabetes. Pa kud baš dijabetes od svih bolesti? Ajde da, ne znam, da ima neke ometanja u učenju, nešto vezano s moždanim valovima, da su to neka zračenja. Priču o 5G-u i dijabetesu i veze između njih pustio je mladić iz Srbije kojeg mediji predstavljaju kao izumitelja i naučnika, međutim ta mladić nije ništa izumio, nije nikakav naučnik. Sad, ta njegova smjesa navodno štiti od zračenja chemtrailsa, međutim, to su sve gluposti. Što se tiče, na primjer, tvrdnji da žica u hirurškim maskama predstavlja 5G antenu, 5G antene ne mogu biti tih dimenzija, tako da u potpunosti ne odgovaraju. To sam vidjela, to sam doživjela i ja kad sam kupila, bila je ovdje ovako. Jeste, to sam čula i vidjela, to je istina. Nemojte koristiti ove maske sa žicom, no koristite maske bez žice. Ako ne vjerujete žicama u maskama, ali ovo je baš jedna ortodoksna budalaština. Žica u maski, provodnik 5G mreže. Jeste. Tu je ova, pretpostavljam, žica. Jeste, evo je. Samo je ne možeš izvati, tako su je dobro uradili, da ti nju ne možeš izvati. Ja sam pokušavao i makaze i pilu električnu, ne možeš stvarno. Bolji je internet generalno s ovom maskom, sam se mora često prati ova maska. Moraš se svako mjesec dana oprati. Zamislimo da ta žica je 5G antena, kako ste rekli. Šta znači da uopšte bude antena za nešto? Ajde, pre nego što ćemo da gledamo tu masku, da uzmemo telefon. Znači imate vaš mobilni telefon i u vašem mobilnom telefonu, ili tako, sigurno postoji neka antena unutra i vaš mobilni telefon, zahvaljujući toj anteni, je povezan sa nekom baznom stanicom. Preko tih radiofrekvencijskih talasa se prenosi signal, bilo da vi nešto kuckate, šaljete poruke, primate poruke, bilo da pravite poziv. Znači morate da imate antenu koja je povezana sa nekim uređajem da bi primila i da bi mogla da pošalje signal. Isto tako morate da imate neke stanice, neku mrežu preko koje će dalje da se ostvaruje ta komunikacija. Ajde da pogledamo šta ovde imamo i gde su nam ti delovi. Evo malo ja ću da isečem ovde. Znači da isečemo ovdje i da vidimo kako izgleda ta žica. Malo mi dajte vremena samo da ja to lepo i lako isečem, pošto nisam baš se nisam mnogo želela da se time bavim, ali evo sada. To uopšte nije tako lako, vidite, uopšte nije lako izvući ovu žicu. Evo je, evo nam je. Vidite ovu žicu, pa vidite, to je znači jedna plastificirana žica, tako? U suštini moglo bi da bude i da ne bude žica, moglo bi da bude i neki komad plastike, jel' tako? I, je li on povezan sa nečim? Evo ja sam donijela masku u kojoj se vidi da je tu unutra žica, vidite to po tome što je fleksibilna, povodljiva je jako. Evo ja samo dok ovako savijam, meni poziv. Dezinformatori na svojim Facebook postovima kao i u raznim Viber grupama širili su razne teorije o tome kako je 5G mreža povezana sa čipovanjem stanovništva, kako će satanisti kada vakcinišu cijelu populaciju moći da kontrolišu ljudska osjećanja preko elektromagnetnih talasa i tako dalje. Sve je to Bill Gates.
I kad budu nove vakcine, bit će čipovani da budemo roboti njihovi. Eto, to. Osim građana koji su zbunjeni zapravo količinom nametnutih pravila ponašanja i smrtima koje ih okružuju, tu su i osobe sa svojim etabliranim imenima i prezimenima i čak diplomama, odnosno doktoratima. Okosnica tog pokreta skepticizma prema covidu, pa i onda ovih ostalih teorija zavjere koje se nadovezuju na njih, su protivnici cijepljenja. Tu je, mogla bih istaknuti Krešimira Mišaka, on je jedan od najpoznatijih promotora pseudoznanosti u Hrvatskoj općenito i on radi na javnoj televiziji u znanstvenom programu. Nadalje tu je doktorica Nada Jurinčić i slično. Teorija koja povezuje vakcinaciju, čipovanje i 5G mreže. Odmah da budemo jasni, i kada bi postojao neko zlonamjeran koji bi imao plan da nas na neki način da ubaci bilo kakav elektronički uređaj u nas putem vakcine da bi nas pratio ili da bi nas na neki način kontrolisao, sve ono što je danas javno poznato, što poznaje nauka, što poznaje generalno globalna naučna zajednica, ne postoji tehnologija koja bi praktično omogućila da vi u ljudski krvotok putem vakcine u čvrstom ili tečnom obliku ubacite bilo kakav materijal koji bi posle bio programabilan, odnosno putem kojeg bi neko mogao da praktično radi bilo kakva mjerenja ili upravljanja nad ljudima. Kisik se uklanja iz atmosfere kroz upotrebu 5G. Možete naciljati starački dom i ukloniti kisik uz pomoć 5G. Kud baš starački dom, ko da njima nije, ovako jednako im nije lako. Sami su već i u tom nekom, to je treće životno doba, treba bi čovjek uživati, ići u planinu, na kisik, udisati. Kud sad prvo starački dom, drugo uzmeš im kisik. To je rekao David Icke u intervjuu o kojem razvikavanje objavilo čak 5 analiza zbog količine gluposti koju je rekao u tom intervjuu. A postao je viralan tako što ga je prevela i titovala Marija Stojaković, koja je jedna od najglasnijih antivakserki na Balkanu. Mislim da je širio zaveru i o chemtrailsima, ako se ne varam, i o HARP-u, i o reptilijancima. Bukvalno ja mislim da ne postoji teorija zavere koju ovaj čovjek nije komentarisao i evo sad mu je jako zgodno došla i ova nova 5G teorija da i nju širi dalje i da opet lakoverne ljude navuče da i oni šeruju dalje, a u isto vrijeme i koliko znam on drži razna predavanja koje naplaćuje onako masno. Šta ćemo s biljkama u staračkom domu? Biljke notorno proizvode kisik. Dakle, ja se nadam da i 5G uspijeva kad siše kisik van iz staračkih domova, da usput i biljke uništava, jer inače džaba trud svirači. Aha, ovo je apsolutni pobjednik. Leteći harp koji emitira 5G i raspršuje koronavirus. Dakle, ako vidite fotografiju, vidite da je to u biti jedan ovako futuristički prikaz antene ovih mobitel rileja koja leti i iza sebe ostavlja trag kao neki motor kad leti po nebu, recimo avionski, pa ostavlja trag. Jako mi se sviđa. Možda bi čak rekla da mi je ovo najdraži fake news od svih koje sam imala prilike susreti se u ovim člancima. Ovaj je zanimljiv članak zato što svi znamo za HARP, jel tako, opet teoriju zavere. Ovaj put ne samo da je HARP, nego je leteći HARP. A ne samo da je leteći HARP, nego je malo i chemtrails. Ljudi me ne vjeruju, ja im govorim 10 godina, to vam je ljudi virus, ono što nas posipa i onim, svi ćemo mi umrijeti za jedno 70-80 godina, vidit ćeš. Vjerujem, nećemo mi živjeti niko od nas ovdje preko 80-90 godina. Ja s ovim što nam radi. Nema teorije, 5G će nas pobiti, a ko stoji doživi, evo ovdje me pljuti. 5G spržila Rahmana iz Bužima. Ovo na slici je Kapić Rahman sa Brigova, općina Bužim, Rahman je uposlenik
BU Telekoma, ove povrede zadobio uslijed naveče prilikom stavljanja pogon tornja sa 5G mrežom u Maloj Lisi u Cazinu. Dijelite ovu objavu da što više ljudi vidi šta nam rade dok je nisu obrisali. I stvarno je ova objava bila podijeljena, ne znam koliko puta je došla do mene naravno i odmah sam odreagovao iskreno. Možda 1 promil će da poveruje, ali dovoljno i taj 1 promil da poveruje pa da onda šeruje dalje, vidi ovo, pa onda dođe do drugog promila i tako dalje. Za širenje ove teorije zavjera najviše su zaduženi dezinformatori sa društvenih mreža. Nismo imali toliko slučajeva, ako ne ni jedan, da se u mainstream medijima potencirala teorija zavjere, da je 5G mreža glavni uzročnik pandemije koronavirusa. Dezinformacije o 5G mrežama najpre su se širile na društvenim mrežama, ali ima i tabloida koji su pisali o tome koliko je ta tehnologija štetna. I opet kažem, i zbog edukacije, i zbog slabo medijski pismenog stanovništva, ako nešto piše već u Srpskom telegrafu koji se prodaje na kioscima širom Srbije, neki građani će reći, aha, čim pišu novine, ovde nešto ima. A taj, Srpski telegraf koji je miljenik srpskih vlasti, koji vrlo često dobija i novac na konkursima za medijske projekte, piše o tome, jel tako, da tamo nekakav lekar govori da 5G izaziva koronavirus. A zanimljivi su fakat nazivi platformi medija koje objavljuju ove vijesti. Srpska čast, dženecki napitak. I dalje nekako uspevam da nalazim na zabavu u svemu tome, iako me nervira opet što se krije iza Srbije. Opet imaš to Srpska čast. Ovo je baš neka pametna glava koja je ovo smislila, a vidim i da je to objavio neko ko se potpisuje kao Srpska čast. Ne znam koliko ima časti u glupostima, ali ja ću sad da završim s ovim. Baš mi je sad glava nabubrila. Doviđenja.